bisa n'ibigoye kumva, bisa n'ibigoye gutahura, ariko nukuri mu mugambwe Sawanya Frodebu bavanye n'urunani Senarede. Ubu ngo umugambwe Sawanya Frodebu ugiye gukora ibya politike wonyene. Ibi bikaba vyavuzwe n'umukuru w'uyo mugambwe Pierre Claver Nahimana mu gihe abagendanye n'umuhisi President Melchior Ndadaye bariko bakora inama bashaka kuvuga ivyaranze umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye haheze imyaka 25 agandaguwe. Reka vyinshi tubibwigwe na Pierre Claver Nahimana, umukuru w'umugambwe Sawanya Frodebu. Ni byukuri ndabisubiremo muri iyi minsi turiko turahimbaza imyaka 25 iheze nyene icubahiro Ndadaye Melchior incungu ya demokarasi agandaguwe. Twibuke yuko yari n'umukuru w'umugambwe Sawanya Frodebu. Muri iki gihe twimirije abanyepolitike n'abandi kuja mu biganiro Arusha, ibyo bita ingunga ya gatanu. Bavuga bati bishobora kuba aribyo vya nyuma, ariko twe twibaza ko aribyo vya nyuma kuko abantu bazoguma baganira. Umugambwe Sawanya Frodebu warakoze inama mu minsi iheze mu nzego zawo, hanyuma mu byo washitseko icambere nukuninahaza incungu yacu ya demokarasi. Turashima cyane ibikorwa byose yakoze kandi twiyemeje kuguma tubihagararira. Ikindi muri byinshi twashitseko nuko umugambwe Sawanya Frodebu kugira ushobore kwitunganya neza muri iki gikorwa twiyemeje cy'ubuguma twigisha imigabo n'imigambi ya nyiri cubahiro Ndadaye Melchior, imigambi yari afitiye igihugu, ko twiyemeje kwigisha. Twafashe ingingo yo kuva mu muhari Senarede kugira ngo tugume dufise ukuryo dukora atawe tugora ngo wewe ivyo byumvire kuravuga sivyo. Niyo ngingo twafashe yuko umuhari Senarede tuvuyemwo, mugabo ntibisigura yuko tudashobora gukorana nawo, kuko no mu ikoraniro kaminuza duheruka gukora twiyemeje yuko umugambwe Sawanya Frodebu uzoza urakorana n'ishirahamwe ryose canke organisation yose yoba iri mu gihugu hagati canke iri hanze y'igihugu, mugabo tubona yuko igendera iragi rya Ndadaye, yigisha demokarasi, yigisha agateka kazina muntu, yigisha ingene umuntu yo kwishira akizana, umurundi wese kwishira akizana. Abo bantu bose tuzokorana. Mugabo muri kino gihe twafashe iyo ngingo yuko umugambwe Senarede tuvamwo, umuhari Senarede tuvamwo, tukongera tugasaba yuko abantu bose bavuga bati twebwe iragi rya Ndadaye turaryemera, dushaka kurigumamwo, ego nibaze rero muri Sawanya Frodebu baze iryo ragi turihagararire, turiburanire kugira ngo ritere imbere, rishobore gufasha mu kuzamura igihugu cyacu. Murakoze.